Konzet ve kalz, laret peus do mantras deja, gael, mais konzet ve kalz a ekonomier, a bout-efedus, a bout dortu, a ze de la rede ar vue a rang mont buon, hag rede sonjal e lambour, rede sonjal e gwirionne, rede sonjal e ekonomier a demokrateler. Penaos je tiens an brase. Gure marrement an dut no deus ket mui amzer evit prederian o deus penaos ur buez bemdeziek hag emaint o labourat hag e gred an dut en ekonomiez a ren pep tra. Deus un tu e auguer da la vrede ar galout ekonomikel a zo bet kemeret, a zo bet penaos laket e plas ar galout politikel. Me ur wechous pen, petra dalvez politikerez, ne ket un affaire ekonomikel, un affaire penaos buez, quoi. Da la vrede petra on eus c'hoant evidon dazont. Me ma fall din me ne ket labourat betek fin ma buez, quoi. Ma fall din me eo bezañ Urus, ne palioù pe bezañ Frank, enfin Diop, pe bezañ n'ouzon ket laouen, enfin laouen meus laret vel Urus, mais menozioù bras kenañ da la vrede Uel kenañ. Ar Frankiz an Eurusted, an drazez zo palioù Uel. Ze zo palioù buez, ne ket palioù ekonomikel, tamm ebet, quoi. Hag amañ, just a war ar politikerez a glask, evel just eo diez, mais a glask tizout ar palioù ze, an ekonomiez, petra eo pal an ekonomiez, eo krouiñ pinvidigez. Me pinvidigez d'ober petra. Bezañ pinvidig, ne ket ur pal. Pa oan kelenner em eus savet ur goulenn d'ar skolidi, petra eo o pal eno buez. A benafin o deus respondet, an holl o deus respondet gounin arc'hant. Hag an draze oa, enfin, e oan un tammig spontet, quoi, abalamour, em eus laret, ya, me evit ober petra. Da la vrede ur goulenn ouzhpenn e oa, evit ober petra. Arc'hant peraket, me benafin an dudze, enfin, a re yaouank pe a re goz, o deus c'hoant gounid arc'hant evit bevañ gwelloc'h, benafin. Ze amañ ar pal politikerez a zo bevañ gwelloc'h, ne ket gounid arc'hant. Pal politikel zo an brase. Setu. Hag setu perak eo pouezus ran an traoù hag lakad ar palioù politikel ueloc'h eget ar palioù ekonomikel. Bon, e gwirionne er marrement eo ar kontrol, quoi. Na la vrede, piv a ren ar jeu, wechou, an emregerechou, bras pe bras kenañ, o deus penaos, enfin, laket menozioù esperet an dud, quoi.